Ntawm no yog peb sawv daws kwv tij sawv daws nyob zov hmo na. Hnub no yog hnub vas thib 14 lub 1 hlis ntuj xyoo 2019 na. Peb pog Txhiaj Foom tau tso peb sawv daws tseg ntawm peb sawv daws thiaj tuaj sib pab zov hmo yam lom zem xav npo rau qhov nej pom ntawm no. Tsis muaj dab tsi ua ces ntaus phaib xwb na, ntaus phaib zov hmo xwb na. Kuj muaj plaub tsib lub rooj li no. Cov ntaus ua si los muaj, ntaus haus cawv los muaj, ho ntaus yuav nyiaj los muaj na. Cov laus cov hluas los yeej ua phaib xwb thiaj nyob tau zov hmo na. Cov tom no yog ntaus yuav nyiaj na. Cov tom no ntaus yuav nyiaj na. Ntaus ib phav ib phav xwb na. Cov ntaus yuav nyiaj na. Peb mus saib cov tom no saib ntaus ua tsi tom no na. Cov no los kuj ntaus yuav nyiaj thiab na. Ntaus yuav xav npo xwb. Ces nej ntaus haus cawv los? Ntaus haus cawv na. Haus kas fes. Ces no ntaus haus kas fes na. Xav npo xwb. Ntaus phaib phaib xwb mas thiaj ua tau sawv daws nyob sib zov tau ib hmo na. No kawg nkaus thiab tab sis mas cas pem ces kwv tij sawv daws tuaj sib pab zov na. Tsaus tsaus ntuj pom tsis khav li. Thov txim na cov saib sawv daws. Cov no mas rau siab tas tas lawm cov no, cov no ntaus yuav nyiaj na cov no. Xauj phaib xauj zoo no na. Muaj kas tshuab tab sis na, tshuab no tshuab kom phaib zoo na. Cov no cov huam nab phaib na, huam nab ntaus phaib nkaus na cov no.